Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati havar along Pinkhat Ingti arong ta rong barim lo. Athe bangso arong kedamtang 1925 aningkan si rong kachokim lo. Lapen ove ove dambomsi non pon ta hemrit kaboche atum dothip lang. Bonta isi ningduk meme alam abangke rong kachokim ate rong keseng le 1925 ningkan pusita non puta sorkar pen kachingthur mate ason ason asai kedengdam avelang. Bangso Pinkhat Ingti arong kachingthur un-edet abangke rong arat si kechokche ma, kalite rong asar si kechokche ma, kalite sorkar kachari along arpu kedo atum si kechokchelo. Athe lang-iktha bangso visual abang. Ketheklong pen hidi ajo sok asai katiki ahut inghan kepathu pen anparta bangso atovar anghan si kilit. Pinkhat Ingti arong ke Koilamati ahithi pen kilometer 1 vet adim. Ladak anta development asai kedengpon amatsi avepin lang. Pinkhat Ingti arong arat aphong aphong sorkar kachelar thekdun longlo. Detpi along Congress lapen BJP aphong aphong lo. Det chari ajakong kachepharlo. Lapen ladak Karbi Anglong Autonomous Council along pusitame ASDC, Congress pen non BJP atum si chari ponbomlo. Bonta Pinkhat Ingti arong atovar abangke chelardun thekthe si inghan plerbok atovar ansi rat kacheleng nang ningkan 100 ta keplengthuji anpinlo. Lasi Pinkhat Ingti arong arat atum pen kachiningri pon ke madu arleng kethe tame, madu asorkar tame ning keme chepaklang ra kenangsot nei ason jasemet tovar lang abang sorkar pen kebi pon nangji ason nanglang pontha pusi kachiningri pon pado. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.